Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoya başlıyoruz. Arkadaşlar bugün bungalovda kendimiz piknik yapıyoruz diyelim. Piknik gibi bir kahvaltı yapacağız. İşleri yaptık. Ahırları hallettik, oğlakları falan. Annemle, biraderle formayı da astık, milli takım forması. Biraz üzülüyor ama milli takım bu sene ne kadar Katar'a gidemese de, ne kadar Katar'a gidemese de çocukluğumuzda 2002'de dünya üçüncülüğü yaşattı. Belki futbola sevdirdi. Tabii canım ya. 20 sene olsa da bayağı uzun süre geçmiş ya. Talihsizlikler oluyor ya. Yapacak bir şey yok. Bu sene de çok yani ucundan döndüler. Arkadaşlar burada kahvaltı yapacağız. İşte aile bu işte böyle her zaman tam olmuyor. İlle bir kişi eksik oluyor. O da bugün babam. Yarın başka bir kişi oluyor. Abdullah İstanbul'da ya. Onu burada olmadığı için eksik saymıyoruz. O devamlı eksik. Kahvaltı yapacağız. Kızartma pişireceğiz. Yani şöyle bir güzel bir kahvaltı yapacağız. Hak ettiğimizi düşünüyoruz. Şuralar bir karnına atayım ben de. Siz de kahvaltıya bakın. Güneşi görünce biz. Aynen vallahi. Bir de günler uzamaya başladı ya arkadaşlar. Bugün de kendimize ayıralım dedik ya. Misafirimiz var orada bir de. Misafir sucukçu başı. Acayip sucuk seviyor. Getirelim mi? Verecek mi sucuğunu? Adam sucukla gelmiş dünyaya sanki. Dereyi görüyorsunuz. Havalar soğuk olduğu için bayağı bir azaldı ama şu hafta 20 dereceyi falan gösteriyor. Akacak. Sular seller olacak. Şuraya koyalım ya, tahtada temiz yiyesin ya. Sucuk. Sucuklu başı. Koca kangalı yerler bu. Ne? Yer bırak yer bunu. Az da pişmiş veriyiz galiba. Yiyesin abi. Ben şurayı bir temizleyeyim bak. Karda acayip bu ha. Baksana. Oyağın içi ya. Dikkatli ileriye git, orası daha dondu. Ayaz. Oyağın içine gittik sır sertleşir ayaz. O öyle temizlemesen var ya. Şu an benim canım ya burada bir ay duru gibi. Rahat durun. Çay da yavaş yavaş çoğalmış ha. Yani bundan sonra çoğalacak. Çay bundan sonra kar salmaya başladığında çoğalacak. Abi Poyraz'la sulu sepen bir yağarsa sel alır haftaya Bozkır'ı. Allah göstermesin. Allah. Sıkıntı bir şey yani. 2003'te bir olduydu. Bayağıdır da gelemiyoruz. Ben geleli zaten 15 gün 10-15 gün oldu. Gelebildik mi? Yok. Ya öncesi varsa onu da bilmiyorum. Adam bak 2 dakikada bitirdi. Şişt, yakışıklı. Buraya adam geldi mi kokusunu alıyor adam. Geçen gün ta bizim mahalledeydi bu. Orada gezerdi. Aygır'da da vardı bir tane. Mesire alanında. Şeyde. Yerinde. Gelmiştir köye ya kışın. Adam şeyi biliyor ya. Yazın gidecek yeri biliyor. Ulan diyor buraya hafta sonu diyor. Aynen. 150-200 araba gelir diyor. Her birinden diyor bu sucuk bir kanat bir şey koparsam diyor. Ben burada diyor günü yaparım der. Aynen. Arkadaşlar temizliği yaptık. Annem de oturdu. Kızartma da bayağı kızarmaya başladı. Şimdi onun yerine sucuk atacağız. Sucuk yumurta. Ne al anne? Ne? Sıcaktı. Fena ısıtıyor da. Azlıkı sağ olasın hepimiz ya. Gelen giden biz. Sanki böyle ilk başta
Ağır ağır sonradan bir ısı vermeye başlıyor. Cayır cayır yakıyor. İçine baksana. He? İçim ya, sıcak. Acayip sıcak ha. Değil mi? Demir döküm şeyle. Dışarıda kar. Güneş. 40 yılda bir işte kaçamak mı diyeyim gayrı, bundan sonra biraz daha işler hafifler, saman verme işini falan bitirirsek geçilere Zaman geliriz. aynen o zaman akşama ayarlayalım bir de patlıcan şeyi Bir şeyler yaparız akşam. ha, neydi? Karnıyarık. He. Onu da burada yapalım. Zaten ondan sonra da sofrayı hazırlayalım mı? Yağı az mı olmuş? Altı yana yazmış ha. Yok ya iyi. Sucuğu da at. Tutmağa getirmek. Tamam. Arkadaşlar sucuklar da tamam. Misafirlerimiz de geldi. Mustafa abi. Hoş geldiniz tekrardan Kubilay abi. Geçerken uğramışlar. Sağ olun valla. Siz nasılsınız abi? İşler nasıl? Görüyoruz Mustafa abi devamlı dağ geziyorsun zaten. Hafta içi çalışıyoruz. Hafta sonu dağlardayız. Şimdi biz haftada bir kere geziyoruz. Fotoğrafları sürekli paylaşınca millet diyor ki, arayan telefonla arayan soranlar diyor ki ya dağda mısın şehirde misin diyor. Ya yani işimizin başındayız. Ekmek derdindeyiz kardeşim. Sadece haftada bir gün sizin gibi yani normal yatanlar için söylüyoruz. Yatmıyoruz biz, sadece onu değerlendiriyoruz. 10 dakika şeyleri kullanıyoruz diyoruz da insanlara izah etmek çok zor oluyor. Ya bu kadar resmi nerede buldun? Bugün şuradasın, yarın buradasın. Doğrudur. Ya dağdan inmiyor derler. Dağdan inmiyor. İstersen birkaç daha kır. Ne birkaç daha mı kırayım? Aynen. Hatta bazı arkadaşlar telefon Birkaç daha açınca kıralım mı? direkt hangi dağdasın diye soruyorlar. Hangi dağdasın? Yani bir de size ayrıca teşekkür etmek istiyorum şu açıdan. Yani bu bölgenin yok olmaya büyük tutmuş. Yani böyle doğal Torosların yaşamını insanlara aktarmakla yani müthiş bir şeyin de var, kitlen de var, izleyici kitlen de var. Sağ olsunlar. Valla size sağ olun abi. Desteklediler. Bir yerden tuttu gidiyor. Yani biz de tabii tam ne diyeyim eski yaşamı yaşayamıyoruz da. Ama yine bizde kalıntılar var mı diyeyim. Bayağısı duruyor yani. Ve dışarıdan izleyenlerin bu sizin hayatı ne kadar özentiyle izlediğini fark etmişsinizdir. Yani aslında geriye Evet. dönük insanlarda bir özenti var yani. Aynen. Ya ben şey diyorum. Biz Türklerde geçmişte daha kuruluşumuzdan bu hayattan gelmişiz. Hayvancılıktan. Yani bizim ilk zamanlarda Göçebe zaten hayatından. göçebe olduğu için hayvancılık en basit. Sen göçersen hayvanı da götürebiliyorsun. İnsanın fıtratına uygun bir yaşam tarzı yani. Modern hayat değil yani. Bu yaşam mesela şimdi bizim köyde yaylalar var. Yaylalar gerçi yok olmayı yüz tutmuştu da bu yaylalar işte Mayıs'ın 15'inde giderler. Haziran'ın sonunda Ağustos'un başında falan gelirlerdi. Orada mesela şimdi sağlıklı olduğunu şuradan biliyorum. İşte köyde şimdi bir tane gelirken vatandaşı gördük. Dağdan ardıç şeyi getiriyormuş hayvanla yedirme için. O zamanlarda bizim köylerde Erdoğan'dayız biliyorsun, Erdoğan köyde. Evet. Yani insanlar şey bulamazdı. Hayvanlarına son zamanlarda yiyecek bulamazlardı. Hayvanlar yiyecek bulamamaktan zayıf olurdu. Böyle yaylaya zor götürdü. Yani böyle kemikleri sayılır. Yani ite kaka götürürdüm ama yayladan gelirken böyle her tarafı şey gibi. Parlardı. Tüyü Evet, parlar ya. tüyü parlar. Yayla Havası suyu yeter. ya geçmişte eskiler ne diyor? Toprağını yalasa. Tozu toprağa yeter derler. Tabii Aynen. mesela Tozu toprağa yeter diyor. çocukların yanakları böyle şey Yağar olurdu. Elleri kırtış, çatla. Çocukların yüzüne bir can gelirdi ya. Kiraz gibi olurdu yani bu. İşte o zaman yaşayan insanlar 80 100 hiçbir yani şimdiki insanlar gibi kolesterol, şeker, ondan sonra tansiyon falan hiçbir hap kullanmaz. Yaylaya gitti mi, Uzun o sular yaşarlarmış içti ya. mi Aynen. sağlıklı olur. Biz de işte devam ettirmeye çalışıyoruz ya. Bizim yaylada biliyorsunuz biraz çok iki tane göçen, 3 tane göçen ne var yok. Ya Bitiyor yani. Biz de bir gitsek belki göçmezler Hasan yani. sen bildiğim kadarıyla İstanbul'daki bir hayatı terk edip geldin böyle bir hayat için değil mi? Evet. Ya böyle terk etme değildi. Ne bileyim işte bir şartlar onu gösterdi diyelim. Terk etme. Ya biz de oraya gittik, bağlandıydık. Sonra bir sıkıntılar oldu. Geldik. Bir hafta Peki orayla gelirken burayı bir ay- kıyasladığında seni yani mutlu eden nedir? Ya da Mutlu buraya- eden maddi açıdan mı?
Yani mesela Evet, burada yaşıyorsun. Yani bak soframızda bal var. Patates var, sucuk, yumurta, köy yumurtası sapsarı. Burada yaşadığın anlıyorum. Orada mesela bu öğünü yemek için yani bayağı bir herkes yiyemiyor. Yani çalışanlar biraz şey oluyor ama burada ne diyeyim sana köyde biraz daha yoğun çalışıyorsun gibi. Ne derler? İt gibi çalış, dey gibi ye mi derler? Aptal gibi Ha, çalışıyor. o var. Bir de en azından şey yapıyorsun. Yakıyorsun yani. Orası öyle. Yediğinde yakıyorsun. Orada o da yok. İşte oturduğun yerde çalışıyorsun. Allah kolaylık versin oradaki çalışanlara bilmiyorum yani. Kimisi belki evi yoktur, yurdu yoktur, dönemiyor. Kimisi de ne diyeyim sana kuyruk sopa mı diyelim. Ya yapamadı köye döndü derler diye mi dönmüyor? Öyle bir şey de var. Beğenmiyorlar. Ya bilmiyorum da orada çalışıp 12 ay burada 15 gün kral gibi gezmek bilmiyorum yani. O mu iyi? Yok, ben Yok de ben doğrusu biradere de dedim ya böyle otelde çalışıyorum dedi. Bırak gel dedim 2-3 yıl boyunca sana alalım dedim. Yani eninde sonunda yani toplumun büyük bir kesimi buna dönecek yani. Yani İşte de biz yorulduk. O var. Annem yaşlandı, babam yaşlandı. yaşadı. Biz evlenemedik. Yani çok şey. İşte o yüzden çoğaltmaya da şey olmuyor yani zor da. Neyse buyurun. Dediniz o zaman sabah sabah o yumurtalara bakmak. Tavuklar gezmeye başladı ya. gezer Tıkı tavuk. Sarar buradaki. Tıkı sarardı. Yayılmaya Bu sene başladı. bayağı bir kapalı geldik. Bağlamız var. Küflü keş, patates kızartması. Şimdi çayımız daha var. Allah bereket versin abi. İşte gurbetteki arkadaşlar da kızmasın. Çünkü ben de yaşadığım için öyle dedim yani gerçekten her şeyi yiyemezsin. Yemeğe kalksan kafar olmaz derler ya. Kusura bakmasınlar vallahi izleyenler. Keşke kurtulabilse. Herkes bir kendi işini yapabilse. Herkes mutlu ve huzurlu olsa değil mi? Bilmiyorum kimi eşinden dolayı bağımlı kalıyor oraya. Kimisi işinden. kimi işinden, kimi dediğim gibi Gurur yapıyor dıkı yani. kuyruk sopa gurur yapıyor. Aynen. Şuradan bir fotoğrafımı çek. Çay da iyi çıkmış ama. Oradan değil bak. Benim telefonla şuradan şöyle. Şöyle oturayım şöyle. Seydişehir haberim abi. Benim Seydişehir haber. Tamam, aynen. Sen de otur. Evet. Mustafa abi. Bizim hayvancılıkla uğraştığımız için tarla ekemiyoruz ama köyden alıyoruz. Yani patatesi kendiniz mi üretiyorsunuz? Köyden alıyoruz. Köyden Biz alıyorsunuz. Köyden. Tarla Evet. hayvancılık yaptığımız için bahçeyle Vaktiniz uğraşamıyoruz. olmuyor. Uğraşamıyoruz. Hı hı. Bal bizim Kendinizin. Ramazan ayının kendimiz de yapacağız inşallah. İnşallah. Yayla balı. Afiyet olsun nasıl? Yumurta Kovanların var. yeri nerede şeyden? Yukarıda yaylada mı? Yayladaydı. Kışın nereye getiriyor? Kışın orada durmasa. Alanda Yayla, ya. kışın. İşte Manavgat. o tarafa götürüyoruz. Manavgat tarafına. Evet. Evet. Yumurta var. Sucuğu da Bozkur'dan aldık. Bozkur. Doldurma. Sedişehir yapımı herhalde. Hmm. Keş var. Keş kendimizin. Ya takas oluyor bir nevi ya. Köylüyle ürünleri. Sen et veriyorsun, süt veriyorsun, yağ veriyorsun. Ama Patates alıyorsun. balın aroması gerçekten çok hoş Bal bir şey. süper ya. Aroma Şöyle- süper. Yayla balı. Şeyi de güzel, rengi de güzel. Evet. Rengi de güzel, aroması da çok güzelmiş Kaşığı yani. versene Hasan bir. Çay kaşığı. Sen karıştırdın mı anne? Benim şu kaşığı. Abi sen attın mı? Yok ben atmıyorum. Şimdi bal tanıtım için fotoğraf çekiyorlar ya şeyle. Aynen, Şu çay benim miydi? Hasan. Seninki oraya mı gitmiş? Aynen. Dayı sen bunu açayım mı? O zaman bu senin olsun. Sonra Tamam. şey ya Sen bal. şeker at. Şeker attın Yani mı? gerçekten güzel Ramazan ayının balı. O Yahudi de çıkarıyor yaylaya. Biz bu erkeği çıkarıyor. Fazla da şeker de vermiyor. Hmm. Yani 2 koli baldı. Bir koli bitti. Bir koli kaldı. Yani bir yeni bal çıkana kadar o da biter. Keş kendi ürününüz. Evet, o bizim. Deri keş. Mağarada falan mı saklıyorsun onu? Yo keçi derisinde Hmm. depoda. Yani o kılsız bizimki kıllı olduğu için yani şey olmuyor. Kıl besliyor onu. Yağ besliyor. Koruyor. Bir de soğuk da yani şöyle
0 derece gibi şeyde şey yapıyorsun. Temin şey yapıyorsun. Bulunduruyorsun. Ya işte Depoda, toprak depoda. Yağ olunca ve kavurda olunca besliyor. Eskiden bizim evlerin altında şey olurdu. Böyle çukur olurdu. Yani küpe bastıktan sonra Öyleydi. ondan sonra oraya kollardı üzerinde tahtayla Serin kapar. yere. Serin yere koyuyor. Biz işte tereyağı yapıyoruz. Az çok sen takip ediyorsun. Hı, Paylaşımlarda biliyorum. keş yapıyoruz. Yaylayı da biliyorsunuz. Biliyorum yaylayı da biliyorum. Daha bir doğallıkta bahsetmiyor. Burası pek eski hayata hitap etmiyor da. Yayla, mesela yaylada taş ev var. Orası biraz daha hitap ediyor. Aynen. Gelirken de aynı şeyi konuştuk. O sizin evler pardon dayı. O sizin evler bizim çocukluğumuzun geçtiği evler işte. Aynen. Bizimki de öyle geçti ya. Sonradan Zaten işte bizi de bu dağlara işte çeken, işte her hafta sonu dağlara bizi getiren bence tılsım orada yani. Çocukluğumuzun orada belli bir havayı teneffüs etmesinden kaynaklanıyor. Aynen. Yörükler bizim evleri yakarlardı. Ondan sonra bizim Yağlı'nın tam üstünde bir tane tepe var. O tepedeki kar eksildiği zaman, kar şey yaptığı zaman bizim köylüler, büyüklerimiz eşeklere binerler, yayla evi yapmaya giderlerdi bir hafta önceden. Yani Yayla evi de derme çatma. İşte ev yani. tamire gidiyorlar. tamire Yani. gidiyorlardı. Ondan sonra ön tarafında şömine, hani şimdinin tabiriyle ocaklık, ondan sonra ocağı bitirek, ondan sonra işte arka tarafı. Geri derler oraya. Geri derler. yoğurt. Geri derler. Yoğurt, süt, karanlığa basarlardı, oraya korlardı. İşte soğuk oldu böyle mesela dağdan taştan bir yerden yağmur yağdığı zaman ve bazen böyle kar şey yapardı. Bir gelirdim ocaklığın başına bir otururdum böyle şöyle. Ondan sonra pil kokusu bile. Evin içinde çok doğal Ardıcı kokular da olurdu böyle ya. bir Yani. Ardıç kokusu, şeye varlardı, katran dikerlerdi kokusu. biliyor musun? Dikerler. Böyle şeye doğru, Ya. Tavana doğru yanar karan şeye ne derlerdi o? Muharya doğru şey yapardı yani, çıkardı ateşi. yanar giderdi. Şimdi yaylaları elektrikli almışlar komple. Hiç hoşumuza 15 gitmedi. sene. 15 sene falan oldu, belki daha fazla. Şeyleri falan çekiyorlar abi, siz mi çekiyorsunuz? Elektrik de iyi bir Senin şey şehrin ama yüksek ya. dağlarında alaca mı ne şeyler, ne türler? Siz mi Biz çekiyorsunuz? biz onları? çekiyoruz. Geyikler, meyikler. Giden gelmez dağlar. Hı. En çok dolaştığımız yer. İşte Alacabel zirveleri. Onlar hep bizim şeyimiz. Türkiye'ye tanıttık. Ya ben, Her hafta Doğru, sonu şeyler oralardayız. Facebook'ta gezerken gördüm o keçileri, türleri. ben Anadolu Ajansı muhabiriydim. Yani geçen sene belki senelerde bıraktım. Tüm bu bölgenin şeylerinin hepsini. Abi biraz geride kaldınız ya. Yo, iyi. Sofra biraz buraya kuruldu. Sorun değil. Bizimki muhabbet olsun. Dükkana döndük. Kudum senin buralarla ne oldu? Tülü bomba. Tülü bomba. Güneşlerini aldılar bugün. Kızlar, küçükler. Fıstık. Ne haber? He? Öpücük versene. Ay. Tertemiz ağzı arkadaşlar ya. Şuna parlıyor ritmiyle. Parlar lan bunun adı. Vay! Bunu komple yiyecek miyim? Güneşinizi aldınız mı oğlum? Vallahi gün gördüler ya oğlaklar hepsi bir. Şunun kulağına yiyecek kızım senin bu. Güneşi gördüler mi daha iyi büyüdüler. Ne? Abi. Şunun kulaklara ne olmuş la? Nereye gidelim ki o? Davlarla oynayacaksın diye uğraş. Aa yeter ama yanıma bitledin be. Hadi. Hadi bir yap. Yeni olan nerede? Ahırda herhalde. Şşş, kedi de evde çıkıp. Burada da küçükler var. Bunlar da böyle karıştıralım. Şimdi be. ağır yapacağız arkadaşlar. Bugün ne dostunlar ya? Ne böyle karıştırıver gitsin büyükler ya. Cin oğlakları şuraya yine ara alırız. Ezilme kaygısı olmaz, gayrı hiç olmazsa. Sen çok mu seviyorsun böyle kaşınmayı ya? Ne? Ana. Kız çıtır çıtır eder senin tüylerin ya. Arkadaşlar bu da sarı kız. Sabah oldu. Anası gibi sarı. İkimiz de Abileri gibi sar diyeceğim. abileri de sarı. Hep sarı, bundan sülalecek sarı. Rus bunlar. bunlar İsteme. bunlarla biz
Takım gibi giymişiz ha. O yer cücesi. Yer elması. Ana. Kız. Pire. Küçük pire. Annesi de küçük, kendi de küçük. Değil mi lan? Ana. Şuna arkadaş olmadı mı o ya? Ne? Nereye gidiyorsun la? Neyidir ki? Anası yem yiyor. Yani seni şimdi duymaz. Sağırlaştı anan yem. Ana. Burnunda da sümük var lan bunu. Ağızda tosarak duruyor. Hayır mı kız? Kime kızdın? Şşş. Bunların hepsini bir dedetelememiz lazım yine. Beş. Lan nereye gidiyorsun? Cimcime şu kenara bir kaç. Kenara bir kaç. Şu saati şey de ortada kaldı. Beş. Şşt. Allah ezmezlerse iyi seni, korkaksın sen. Şşt. Gel la bura. Gel la bura tekelerin. Kızların hası. Fare arkadaş var burada bak. Şşt. Beş. Burası açık kalsa olur ya. Beş. Yo. Ne açık kalsın? Şu yukarı oradan çıkacaklar. Beş. Gördün mü kızım? Gördün mü abileri? Sen de büyüyeceksin, böyle yiyecek mi? Cimcime ya, doğuştan minik. Saman günleri bitiyor galiba arkadaşlar. Saman günleri bitiyor gibi az. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ya Bu küçük spa. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bugün birlikte kahvaltı yaptık. Bungalovu soranlar vardı. Sıkıntı yok. İşte vakit bulamıyoruz. Sadece o var. Al da bunu da gidelim. Ben de atlayan o taraf. Küçük spa. Allah'a emanet. Görüşürüz.